Ako bismo za nekoga mogli reći da se je Bogu naslužio i rodu odužio, onda si to ti, vladiko hercegovački. Onda si to ti, starče, zavjetniče kosovsko-metohijski. Onda si to ti, Atanasije, srpski. Zato se raduj i počivaj u miru, a glavu položi na onaj hercegovački kamen kao što si nam zapovedio i zaveštao. Glavu prepunu svetog predanja i svetog znanja, da bi potomci naši, kad god to požele, mogli da spuste glavu na bilo koji kamen u Hercegovini i da oslušnuju, čuju kako im govoriš riječi vječnoga života. Tvoj život bješe put sa stradalnicima. Tvoje najmilije mjesto Jerusalim i Golgota. Raduj se, Atanasije, tvoja je ovo zemlja. U njoj si proslavio Božijeg Sina, proslavit će i ona tebe, proslavit će te Hercegovina. Amin. Oprostite, braćo i sestre, sve jedni drugima i da zatražimo oproštaj prije svih ja od našega oca, učitelja i pastira. Oprosti, oče i vladiko, oprostite, braćo i sestre, a ovo nas je on naučio da tako činimo. Amin. Mio ton stilum che servias ton calistom, ti se lavas ad pacis presbectinque Philadelphon, Athanasion timisom emphedros, os promachon geneon tu Christu, Theos logos anavrisi emphandikos, lirus atheum Christo prepos indripsanda, doxa to se protrepsandi Christo, doxa to se anadixandi, doxa to milundi diasu, theologi